Eğer adaletli olmazsanız adınızın hacı olması bile öte dünyada sizi kurtarmaz. Onun için adil olacaksınız. Eşit olacaksınız. İnsanlara eşit davranacaksınız ki herkes kendisini seve seve bu memleketin çocuğu, bu şehrin evladı kabul etsin. Kaleciyi kaleye bağlarlar. Orta hakem de yanlarına alırlar. Tekme sakat, tokat serbest, faul yapmak serbest. Boş kaleye gol atarlar. Sonra çıkarlar tribünde yumruk şov yaparlar. Şu Antep'in halleri boş oturdu birileri. Seçim vakti geliyor, görecekler günleri. Antep'in insanları var diyecek lafları. Efsane geri dönüyor, düzeltecek işleri. Hasret kaldı kuzuna, dirayetli duruşa, insani anlayışa. Hele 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 Antep'im, yeniden kavuşalım. Oylar Celal Doğan'a, sandıkta buluşalım. Hele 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 Antep'im, yeniden kavuşalım. Gaziantep sporu zirveye taşıyalım. İnanmanızı istiyorum. Geçmişteki yaptıklarımda gelecekteki inşasında bir parça olmak istiyorum. Onun için şuna emin olmalısınız. Bizim olduğumuz yerde düşmanlık olmaz. Bizim olduğumuz yerde nefret olmaz. Bizim olduğumuz yerde kin olmaz. Bizim olduğumuz yerde kardeşlik bozulmaz.